Hadisi. Marahaba mendji, mwana wa Djaffar Tilak. Bismillahir Rahmanir Rahim. Namwomba Mwenyezi Mungu, mwambe kauli mdungao, kawani wanono, afya, inshallah taala. Mwenyezi Mungu adjaaliye ukaya pvanu mlio, hanyu ntsi pia, na nyinyi ze famiyi zanyu, nganyi wanono, nganyi wanono wa ukamilifu, inshallah taala. Mwana ma Tilaki, tsi upara mi na utamani udjedje na hadisi mi nawe. Ukaya zintsu zinu, harumwa ze réseaux sociaux zintsu rakanazo izo. Ngareonao baadhwi za wandru wadjitamkao, namna ikao, namna wadjitamkao, mndru hama ndami, yaisha mwa na izo lazima leo yatsidaze, lazima leo, kangena zahamba yambe. Sha kitsu lazima leo. Ngasikitia hadisi, ukaya pvanu zinu ngazidumu. Wandru ikao wafanya hazi harumwa ye daula inu, ngasina mawaza, ngwafanya hazi ma plus de 30 ans, wafanya hazi ma 10, 20. En tout cas, lela wafanya hazi harumwa daula inu ikao leo ngena siri za daula. Ikao leo, zo siri za kidaula, ya lazimu mwanadamu yazingare hata zibali waye mwenye ndizo kaburi ya. Halafu, isuyana, ngapvapvirao ndrongoo ikao hata mndru katsuelewa zodje, harumwa libango linu, hauka mndru wa dhwamana, yazingara dhwamana za daula kuu, ikao ngamdjuwao uka zo tsi daula ntiti, tsi dhwamana ntiti. Sha daula ikao, daula, da dhwamana ikao ngizo yazingara. Subhanallah, wandru ikao leo wazingara dhwamana za kidaula kuu. Ikao leo wadja harumwa ye mabango yanu, wadja wakantsi wambao ndrongoo ikao kazila ni mwazambi, apvo lazima mndru hama ndami ya mambo. Leo, hena ya aishi na raisi wa daula, au ya aishi harumwa umvuli wa raisi wa daula. Ikao leo hende hata wakati hasunzuha, ya huyu kitsonisa kawe fasira mndru tsu ndaye ya mweleza, réseaux sociaux yambe ndrongoo, au yaonese ndrongoo ikao leo, ngazidjuta fitna harumwa yentsi. Zinu nazishiya juzi zahambwa na madhwamana wa kidaula, wakauzamba, waenshi harumwa ye umvuli wa fakhamatu rais. Nangusikitishao. Na nizo, namkera vinyi wa siasa, mleli wa kabanu, na wandru wa madani wasoma madani, sha watamani, wake harumwa kote ndo djina, watsike harumwa siasa. Leo yo ulisa. Yo ulisa, tsena yo ulisa, tsena yo ulisa. Mndru yazingara dhwamana nkuu za kidaula. Yadja hime pvanu, yambe ndrongoo huko, ngazidjuta fitna harumwa yentsi. Ezi nu leo kwa zamba za bari, ye mana tuzamba juzi hindri. Sha leo udja uzamba leo. Ni djama dawe, ni djama dawe. Na tito mitsezi, ze bêtises zina tsi bure. Paka mdzima, yazingara dhwamana za kidaula, hadja hamba ndrongoo huko zo kazambwa harumwa ze réseaux sociaux. Pvadja wasa tsena, hadja hamba ndrongoo zasa tsena, huko zo kazambwa harumwa ze réseaux sociaux. Halafu leo ngasi continuer. Epvanu ze ndrongoo ngasi continuer tani. Ani kwezi mtukufu bwana ambassadeur, epvanu le twaramu linu, hawe mahoza ikao ndo wonesao yanu. Ndapvo kana ngazambwao ni madhwamana kidaula. Eka ngazambwao ni maraiya, kazidjadjo utaabisha. Hawe mana za utaabisha leo. Ndapvo kana zipasana, wandru warumishiha harumwa mvuli wa fakhamatu rais, Azali Assoumani. Lazima hunanuwe, yisa ye tarehi yaho, yo tarehi maalum, husoni mwa ye daula ya ula Farantsa, hudja harumwa ye Juzul Kamar. Lazima hu, ili warudungao, waelewe ukana, yanu mahoza, ikao nguyaonesao pvanu, harumwa warumishi. Ye bado warumishi bahi, hau, ho jimlifu wana kuma. Naam kwezi. Kena raia ngena haki ya apprécier ndrongoo, yo, leka mndru kamba ka zo ndjema au zo mbi. Ena raia ulo pvanu, ngena haki ya critiquer, kaze critiquer za ngizo positif, hau yambe, yani, raia ngena haki. Sha pvanu, dhwamana wa daula, pvanu mimi c'est dommage. Leo katsi nde hata wakati tsi nde à la retraite, katsi betsi mi ngamwambo ze ndrongoo naziona Libye, ndami na Sambi, ndje nambe ze ndrongoo naziona Paris, ndami na Itlaki, ndje nambe ze ndrongoo naziona ndami na Fakhamat Rais Azali apvaha, pvanu tsidjona midada, mi tsi mndru na akili. Pvanu, anu mana inu shuwa rafanya. Rafanya hazi ya malazimu. Yapvo lazima zisire daula, ngiladhima rizibaliya taarifa nizo. Reka ngami mndru wa siasa, reka ntsi mndru wa siasa. Sha pvanu mimi nde toro mwanangu nde kandzano nese wandru wa siasa pvanu. Namsika namkiradhi. Namkiradhi ba pvanu msomo, danya wandru. Pvanu rika mo likoli sinani. Wandru waruma pvanu piya. Bese mndru ikao leo, kataka dasi naye. Bese le raisi. Sha wadunga wo piya, mtsoka omo likoli pvadzima. Sawa. Mtsudjuwa ya kilo alo nenda hivi rutsoniyo. Apvo leo. Kamrenda tawa katawa azikana kwa mana za kidaula, za ambassadeur, ministre, conseiller, zontsi piya zo. Halmashawiri wa mwa daula. Conseiller. Yapvo déjà wonga, ngo shindrongo zindji. Ngo shindrongo zindji. Zo siri zindji. Apvo yu mndru fanizo. Sha mndru kado ne kantsi zamba, surtout, ula kantsi mwa réseaux sociaux. Pvanu leo, ngapvo mndru baka, ngapvo twaze siri izo ntsi piya. Sha ile feta uka leo, ani, ngaramba uka pvanu, wanu wasitaki pvandja, pvanu, ani, fitna, fitna, na like djema, na like bisha, randzi kati lo fitna, ilo ngala kabisa umati. Na ilo lo urisa mndru wa pvamwana, yalambe, mndru amba mndru djena dia hamba zinu. Sha wao mwinyi, wende waketsi ndo amba ka, pvanu djao. Iyo ala kulani kaza. Iyo nisha tsongeza mimi leo, lo révolté, ami, nidjukandza ndjibu kudjo ndjibu, kapvatsi problème. Wala mi ntsi mhara tsuka yontsi piya. Sha mdjo kaya. Ema, nafanya hazi hunu affaires étrangères. Ntsina wakati. Nadjo paro ona ndrongo, na zenshi na mina ministre des affaires étrangères pvanu. Hau raisi wa daula kumi pasha na binao, ndje ndo kantsu ndzia nezamba. Fatsu ze ndrongo za réseaux sociaux. Halafu, hau nike leo, mathalan, ibo Sambi yaka président. Hau Ikililou yaka président, ndje nambiwa ngazidja kana djikutuwe, ba wala ngodja, ngodja. Ayi, yulisa, yotsi, zo tutabeza kaza pvanu. Apvo nge mimi, mwana matilaki. Leo, tsi utamani ndje ndambe ze ndrongo izo, mana ze ndrongo izo zika mtabisha, ngamdjo zamba pvanu apvaha, wandru waelewe ka pvanu, dhwamana, ndrongo ndziro. Na pvanu nyi wandru mfanyao, mtsungwao wandru wanu wazingare dhwamana zinu, na mwatsungue ndro, na mdofanya enquête za moralité. Ndo djoke mndru woyi, e mndru woyi kweli ngudjo stahiki afanye ze ndrongo zinu. Sha, ele mndru ngudjo elewa, wonshida na raisi. Wonshida na président de la République pendant des années, des années. Halafu wedje, udjo wambe ndrongo ikao, mimi wala hakusote titoshe. Mtukufu bwana ambassadeur, sha hapvasa wandru warengwao harumwa e daula, fahamatu raisi ngwatrundwao ze mijarada zahao, urtsutara be diplôme, wandru warengwao hapvasa, e uliyo le suala lo, ngulolo namnadje, ya ukana, isa hunu sa ukana lazima hu wandru waishiliwa watrundwa, ya akili rangu, lazima hu, na hapvasa, e mwandzishi jimla he sirikali, mtukufu Nour El Fath, hune daula, ngwarengao namna diplôme, est-ce que, mbaba hanu yapvo, ngono kana, Mimi, ngamandzo nambe, ya mwezi dhwamana nkuu za kidaula zi. Dhwamana nkuu za kidaula. Dhwamana nkuu za kidaula, tsidina mbari djeli ye mndru fulani, mndru fulani. Pvanu ngapvo expérience, ngapvo ye akili, ngapvo ye maha. Zinu izo tsi piya pvo tilaki. Nge video leo, pvanu eza pvira zo somesa. Eza pvira ngazisomesa wezidjao. Izo rionao zetsu zinu, hau izo raona razo siku ila, nasike msomo. Leo ka ngapva tsaho wandru. Wandru waona tu, no, no. Sha, ndeze dhwamana nkuu za kidaula. Za lazimu nazizingare. Baba, yani, iza pvira mfumo rakano. Yami mwara bo tilaki. Yami mwara, uka leo, mndru nge ukotini mwa raisi wahe daula. Ile yambe nungu kao kajana dhimi ya zambi. Tsidina tayi. Kwezi mtukufu bwana ambassadeur, Said Omar, ikao nguramushiwa daraja juu, yisa hurumishiha, ngurumishiho, harumwa e daula fahamatu raisi Azali Assoumani bwana heri. Nawe, we mbenufu, we représentant we ntsi yahatru, yisa harumwa e ntsi ya ula Farantsa, hurumishiha, harumwa lidaho le ambassade yahatru. Bali hudja pvanu leo, ngonisokana, anu amba mahoza, yeka wandru waenshilwe ne mwa e daula, warumishiha, leo wadja, hausundzuha, sha warenge ze faraha, waka uhadisi ne mwa e daula, wazirende nkuni ndziro, ngwandzo wasesedzaha, harumwa ye ntsi, kutsuziona, adzitso djema. Ye, mfumo rakanu, yemezi rakanu, ridungu, discours pandwa mwana, yaka hwendelea harumwa, wo usiku wa mlao dunia, raisi mzamani Taki Abdulkarim, ye ambassadeur wahatru, haonesa makalima yapvo ukana Taki Abdulkarim ye mndru aminifu, ye mndru mbenufu, tafauti no walio, na pvo walio ndo mwatsi yapvo. Enu kwa manda izo pvara wasuli yapvo. Udjo zidjudja namnadje, ya ukana, haonesa ukana, wakati wa Taki Abdulkarim, Mngu namrehemu, ze ndrongoo zika hwenda namna ndjema, hazonesa, harumwa tengwe, tafauti no walio, na pvo nge yapvo. Enu kwa manda iyo, ketsundjia, sawa na wanu waonesa ukana, lelo wasundzuha, ngwatsunga mbe ze ndrongoo ngazendao na yata ngwandzo shemeze kodo. Pvanu ya tore lo niyo pvanu utiraki. Wakati mndru arandzo arenge ze responsabilités zahe. Nde ya tore lo pvanu. Ya tore lo niyo, harumwa ye ntsi yatru inu. Wakati mndru arandzo arenge dhwamana yahe. Ye namna ya lazimu. Donc, ndo kwamba lezi ngwadjo djiri. Oka, eka leo, ngapvana dhwamana. Mwandzo wonese kaya, ngami pvanu sha ngami gugumu. Ngami pvanu sha ngami djau. Ngami pvanu ngami djau. Izo kazamba. Izo kado hamba. Donc, eka leo wandru wamada wangu comparer, wamba, fanya comparaison ya eza mazapvira, eza mazilio zinu. Parce que wandru ikao kwatsa wa assumer ze responsabilités zao. Sha pvanu na za masuala ndo ze ndrongoo zazo. Pvanu tsobe za pvaha, zo rona pvaha. Zo rona pvaha, izo kasina problème. Izo rona pvaha, apvo nari comparer ezilio apvaha, izo zilio apvaha. Donc, hena mwanadamu utsutsaha yarenge ze dhwamana zahe, yetsorenga lekosa, alireha ndrwadji. Tuli sababu kutiraki. Donc, iyo nde problème ya ntsi yatru inu, ngodjo hundra mndru nge dhwamana, sha mtsubuti yambe ka, pvanu mi, ngami pvanu, sha mi gobo. Nge apvo nkontsi yapvo rende. Amndru ro, apvo ni mndru adjina. Ono? Na iyo, ndo uhara wake hatru. Kamwe kutso ndo tama ezi djao, sha katsurenga ezilio apvaha. Ono? Pvanu eza apvaha, ezi djao izo Mwenyezi Mungu ndo uzidjuwa. Sha ono ngali ezilio apvaha. Pvanu ngasotsi pia tu kantsira ngarangale ezilio apvaha. Ezilio mbili rirekebishe. Ritowa ze conseil. Rionesa ka, ntsifanye djao. Besi ze ndrongoo zo nda, sha leo, ngamono ka mwandzo ufanye nayi, amu mndru ntsi mwandza shonga weya afanye nayi. Baba ikala wa mdjondjia. Iyo tabia za kinda. Zo, inde mana ntsi, ze ntsi zatru tujo ndela usoni. Donc leo, mimi, amtsaho, amdjoka gotira kingofanyo nayi, ntsihwambia ezo beka tsihwambia, ngami na mbapvi za maslaha ntiti pvala, djoka uzihundra, na nimbe ntsi ya relese. Ya rele gozi le kudu, ya rele. Donc, iyo tabia ndziro. Iyo tabia ndziro. Iyo tabia ndziro halisi. Ono, eka uwo mwananyo, ufanya ndrongoo nayi. Mndru mwambia ka ufanya nayi. Eka kweli mwandzo ze ndrongoo zendeni. Sha kutsi ndo tama ndrongoo zidjoka hudja, na ora, ezilo pvanu, ekutsutso tilo washukuru ezilo pvanu ndrandzi. Watse ezilo pvanu ndrandzi, yo ndronga lezidjao. Ema nge mwana matilaki. Ema ino mwana no hatru, na kaupara ndjinga mna mina. Sha madama unu sale suala hili kala mwana hujibu. Sha, ema ino mwana no hatru unu, izo naishiya, juzi, zarongolwa ni dhwamana mdzima wahe daula, yakana he daula inu, yakayendesa, yakana fikra, yatsola mwayambi ya raisi wahe daula ka fikra inu ndio ndio ndio. Sha, yenda yakantsi harumwa réseaux sociaux, yambao ndrongoo zatsola dimi yazambe, aka, pvanu sisi raka mdunga, mtsuka, pvanu wayarende. Pvanu, eza djiri hindri. Mana zinu, zinu atsuza badjana hindri. Sha linda leo yatso pvahanu, ani iyo, notsi dai waeshe, hao ntsi pia, hena mndru ikao leo, haka mwenshi, hau mwenshi, yena raisi wa daula, ufanya zile naye, ya hau yafanya zile naye, yadja yasundzisiwa, ha ndrongoo zinu adjina kakatsuzidjuwa, yadja kantsi, yadjionesa ka ngu opposé, halafu ngutoze siri ya kabla bisinina mfaume, emndru wo mutru kom amini ndini tsena. Iyo ndizo nakandza nambe, mana mimi nakantsi leo ndrongoo zo ngozimbutiraki. Pvanu sontsi pia ngasina akili. Sontsi pia risomo. Sha ene mndru ngeno pvanu kao, ndo yalile yawe shaule shahe. Sha ndrongoo mbi zipvira mana izo zipvirao, ngamdjo interpeller wandru wanu, yapvo e message inu, inu message kamwipveho, yaho wandru wontsi pia, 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 na mkeradhi, nyi wandru mfanyao siasa, mtoshene siasa, eka leo ze ndrongoo zinu ngazendao na inga nyi à l'intérieur, mwe gouvernement, au mwe siasa, na mwassume. Na mwassume. Ile namna bako, yule namna, ile namna, ule namna mwanadamu ya lazima ya regiza mwana zahe. Sha tsi suka leo, ini djoro haba, na tuna kentsi ya bwe, réseaux sociaux, ya keyo, ya tsodi ya hata, ya wontsi ya, shishu, shishu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wandzani wa kilemengu, mdungu ana kwa ana, umpango, haurambe zaka usababisha, mtukufu, bwana Said Omar, ambassadeur wa ntsi yahatru, yaripare, bali mwishe namna ikao ndazonesa namna ya uradji, ya ukaya, hadjuhandza, ye daula fahamatu raisi Azali Assoumani bwana heri, watunde ndrondro ndrondro, yesa ezipvirao makati yanu, ngazitoa utsozi. Mndru ngurumishiho, harumwa daula, hali, hanu, harabaza, wakati asundzisiwa harumwa ze dhwamana, ngudjwa hima harumwa le bangwe, hatoa ze faraha, zakauzie shiho dahoni, ambassadeur katsuziona, ha dzitso djema, hashemeza djila mtrumwa Mungu, he mahaba he ne mhuu wahe daula, ne ntsi kamili, hao ujimlifu hao wana wa Komori, ila ndukana, tsi nde namna yinu. Heni djo tsilili, djo sundzisiwa harumwa ze dhwamana lo nizo, hatsitso henda himi ya nkode na daru, hausafihi ye daula bawo tsi msomo. Na utia fitina dziro, ili limanise owana wahe Komori. Yapvo hata mpaka ndapvo, ndo bushuriana mfumoraru ya hairi wonisao mwezi mosi ya Desambre mwaha 2025, 2026. Marahaba mendji kwezi mtukufu, ngarishukuriao hezila dakika, rarenga harumwa mpango wa leo.